A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan menyambung tadabbur ringkas masih lagi pada surah Al-Furqan. InsyaAllah kali ini kita akan tadabbur pada ayat 65 dan 66 insyaAllah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama, yang bermaksud, dan orang-orang yang berkata, wahai Tuhan kami, jauhkan azab jahannam dari kami, sesungguhnya azabnya itu adalah kebinasaan yang kekal, sesungguhnya jahannam itu seburuk-buruk tempat menetap dan tempat kediaman. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada di penghujung surah Al-Furqan yang menyebutkan tentang ciri-ciri ibadur rahman. Sebelum ini telah disebutkan ciri ibadur rahman yang pertama, iaitu sifat tawadhu', yakni merendah diri, dan sopan, lemah lembut, yakni apabila dilontarkan oleh orang-orang kafir dengan kata-kata nista, ejekan, cacian dan perkara yang buruk ke atas orang beriman, lalu mereka menjawabnya dengan kalimah yang baik. Kemudian disebutkan pula ciri yang kedua, iaitu melazimi ibadah qiyamul lail. Dan kini ciri yang ketiga ialah berlindung diri dari siksa neraka. Sebagaimana yang kita baca pada waktu ini, iaitu ayat ke-65 dan ayat ke-66. Dua ayat ini membicarakan tentang permintaan ataupun doa yang dibacakan oleh ibadur rahman, yakni hamba-hamba Allah yang maha pemurah di kalangan orang-orang yang beriman, di kalangan orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini senantiasa berdoa minta pada Allah Taala agar dijauhkan daripada azab jahannam, iaitu azab siksa neraka. Dan Allah menyebut bahawa azab neraka itu adalah kebinasaan yang kekal, dan sesungguhnya azab neraka jahannam itu seburuk-buruk tempat menetap dan tempat kediaman. Jadi insya-Allah sama-sama kita akan melihat lebih lanjut pada dua ayat ini. Pertama kita melihat tafsiran ayat. Walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam. Tafsiran ayat ini yakni mereka, orang-orang ataupun di kalangan ibadur rahman ini berdoa memohon kepada Allah agar dijauhkan dari azab siksa neraka, sebagaimana yang disebutkan dalam surah Ali Imran ayat ke-16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzabannar. Mereka berdoa, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. Begitu juga daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sa'ala Allah al-jannata thalatha marrat qalat al-jannah Allahumma adkhilhul jannah wa man istajara minan nari thalatha marrat qalatin nar Allahumma ajirhu minan nar. Yang bermaksud,
siapa yang meminta syurga, yakni agar dimasukkan dalam syurga sebanyak 3 kali, maka syurga akan berkata, ya Allah, masukkanlah dia ke dalam syurga. Dan siapa yang memohon perlindungan dari neraka sebanyak 3 kali, maka neraka akan berkata, ya Allah, lindungilah dia dari neraka. Hadis riwayat Imam Ahmad, An-Nasai dan Imam At-Tirmizi. Jadi sama-sama kita tadabbur pada ayat ini, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Yang pertama, pada ayat ini ialah ayat yang menunjukkan bagaimana mereka, yakni orang-orang yang beriman di kalangan ibadur rahman ini memohon doa agar dijauhkan dari siksa neraka. Subhanallah. Sememangnya kita sangat takut akan azab siksa neraka. Jadi inilah dia sifat golongan ibadur rahman yang jelas menunjukkan nilai kehambaan. Yang mereka ini bukanlah orang-orang yang melakukan perkara-perkara mungkar. Mereka ini adalah orang-orang yang bertaubat dalam keadaan mereka taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Barangkali kita berdoa, kita mohon ampun, kita beristighfar adalah disebabkan dosa-dosa, adalah disebabkan kekhilafan, kesilapan kita dalam melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun mereka ini ibadur rahman yang mereka ini benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan yang mereka ini takut akan azab siksa neraka, sedangkan mereka tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang. Masya Allah. Bagaimana keadaan kita muslimin muslimat yang dirahmati Allah? Maka di sinilah kita ingin melihat kelebihan, kepentingan impak ilmu pengetahuan terhadap perkara gaib. Neraka, syurga ni benda-benda gaib yang tak nampak. Kita hari ni hanya mengetahui tentang perihal syurga neraka ini adalah disebabkan kita beriman dengan ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Jadi impak ataupun benefit yang kita dapat daripada ilmu-ilmu yang kita pelajari tentang perkara-perkara gaib ini dapat membimbing diri agar tidak tergolong dalam golongan yang lalai. Jadi di sini kita dapat lihat kan bagaimana kalaulah hari ini kita kadang-kadang pelik, kadang-kadang tak boleh nak fikirlah kenapa masih lagi hari ini ada di kalangan orang-orang Islam kita yang masih lagi dalam keadaan seolah-olah tidak memikirkan akhirat. Sedangkan begitu banyak dah tanda-tanda peringatan-peringatan Allah, ya Allah telah tunjuk pada kita yang bahawanya yang kita ni umat akhir zaman di hujung-hujung dah ni. Tanda-tanda kiamat sudah banyak yang diterjemahkan, dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Namun kenapa masih ramai di kalangan orang yang mengaku dirinya itu orang Muslim, tetapi mereka tidak menampakkan diri mereka itu takut akan apa yang telah Allah sediakan di akhirat nanti, iaitu neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itu kita tak mau yang kita ni tergolong dalam golongan orang-orang yang lalai. Sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah At-Tahrim ayat 6. Acap kali kita mendengar ayat ini yang selalu disebut oleh para penceramah, para asatizah, para tok guru pada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu.
penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, malaikat-malaikat yang keras dan tidak menderhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, saya kira orang yang baca Quran, dengar hadis-hadis Nabi SAW adalah orang-orang yang sentiasa berdoa, minta pada Allah, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kita minta pada Allah Subhanahu wa taala agar kita dilindungi daripada api neraka, mudah-mudahan. Dan ayat ini disambung dengan ayat inna adzabaha kana gharama. Muhammad bin Ka'ab, ni tafsiran ayat, telah mengatakan sehubungan dengan makna ayat ini, sesungguhnya azab Jahannam itu, yakni azab neraka itu, kana gharama, adalah kebinasaan yang kekal. Maksudnya ialah mereka tidak merasakan nikmat hidup di dunia ini. Sesungguhnya Allah menanyakan kepada orang-orang kafir tentang nikmat yang dikurniakan kepadanya, dan mereka ini tidak dapat menjawab apa yang telah Allah kurniakan pada mereka ni. Mereka buat apa? Disebabkan mereka tidak dapat menjawabnya, lalu Allah hukum mereka dengan memasukkannya ke dalam neraka, yang mana mereka kekal di dalam neraka itu. Kalimah gharama bermaksud sesuatu yang melekat dan tidak pergi ke mana-mana, kerana apabila dikenakan dengan azab neraka itu, ianya akan melekat tidak putus-putus. Mari sama-sama kita mengambil ibrah. Pada kalimah ini menunjukkan tentang betapa dahsyat neraka ini, yang bagaimana kebinasaan neraka ini bersifat kekal, abadan abada. Jadi pada ayat ini Allah menggunakan gaya bahasa, uslub penegasan. Kan cuba kita tengok pada ayat ni, inna azabah, inna, kalimah inna tu ada kalimah taukid, sesungguhnya, kan? Ia menunjukkan betapa seriusnya akibat daripada perlakuan orang-orang kafir, yakni orang-orang yang tidak ikut perintah Allah Subhanahu wa taala ini. Allah kata apa? Sesungguhnya azab neraka itu adalah kebinasaan yang kekal, gharamah. Di akhirat nanti orang kafir kekal dalam neraka untuk diseksa, sebagaimana disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina kafaru wa kadzabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Bagi mereka yang lalai, yakni orang beriman tapi melakukan maksiat, tetap diseksa dalam neraka namun tidak kekal di dalamnya. Jelas disebutkan dalam riwayat hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, fa ukhrijuhum minan nar wa udkhiluhumul jannata hatta ma yabqa fin nar illa man habasahul qur'anu ay wajaba alaihil khulud. Maka aku mengeluarkan mereka, yakni orang-orang beriman yang masuk neraka ni, dari neraka sehingga tidak tersisa, tidak tertinggal walau seorang pun di dalam neraka, kecuali orang yang ditahan oleh Al-Quran, iaitu orang yang pasti kekal di dalam neraka. Hadis riwayat Imam Bukhari, Muslim dan lain-lain. Maka jelaslah disebutkan kepada kita betapa yang kekal dalam neraka itu adalah orang-orang kafir. Namun begitu, ingat, bagi mereka yang beriman, barangkali yang melakukan kemaksiatan, sementara ada waktu bertaubat ni, bertaubatlah. Mudah-mudahan dengan taubat kita itu, kita dapat
hindarkan diri kita daripada dimasuki neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ayat berikutnya, pada ayat ke-66, Allah Ta'ala berfirman, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sesungguhnya Jahannam itu seburuk-buruk tempat menetap dan tempat kediaman. Yang dimasukkan ayat ini bahawasanya Jahannam, yakni neraka itu adalah seburuk-buruk tempat menetap, yang disebut dalam tafsir Al-Jalalain oleh Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Manakala dalam tafsir At-Tabari mengatakan perkara yang sama, iaitu dapat kita katakan bahawa Jahannam adalah seburuk-buruk tempat tinggal. Jadi sama-sama kita tadabbur akan ayat ini. Ayat ini merupakan penegasan bahawa neraka itu adalah tempat, adalah seburuk-buruk tempat. Jadi di sini ianya merupakan peringatan bagi mereka yang beriman dan bagi mereka yang diberikan petunjuk. Kenapa? Orang-orang tak beriman ni, orang kafir ni, cakaplah macam mana pun, mereka takkan percaya. Berbuihlah mulut kita ni peringatkan mereka. Kalau kita kata, dia kata kita baca alim, dia kata ustaz segera, dia kata kita ustazah segera. Bertabahlah bagi orang-orang yang beriman, yang semamanya ikhlas dalam menyampaikan dakwah, yang sebenarnya kita memang sayang dan kasih kepada mereka. Berdoalah mudah-mudahan satu ketika nanti, satu hari nanti Allah buka pintu hidayah kepada mereka. Jadi sebab itu sama-samalah kita berdoa agar kita semua dijauhkan dari siksa neraka, sebagaimana doa Nabi SAW dalam riwayat berikut. Daripada satu hadis Nabi SAW, an Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yad'u biha ulail kalimat Allahumma inni a'udzu bika min fitnatin nar wa 'adzabin nar wa min syarril ghina wal faqr. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih wa hadha lafzun Abi Dawud. Hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. Nabi SAW berdoa dengan kalimah-kalimah ini. Maksudnya Nabi doa apa? Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nar. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari fitnah ujian ini, yakni neraka dan azab neraka. Wa azabin nar. Wa min syarril ghina wal faqr. Serta aku berlindung kepadamu dari fitnah keburukan, kekayaan dan kefakiran. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmizi. Jelas dalam hadis ini, inilah doa yang sama-sama boleh kita amalkan mudah-mudahan. Jadi sama-sama kita melihat apa yang boleh kita pelajari daripada ibadur rahman. Sifat ibadur rahman lagi ialah banyak berdoa agar dimasukkan ke dalam syurga. Maksudnya minta jauh daripada neraka dan minta masuk syurga. Sebagaimana doa golongan mereka yang beriman yang banyak dinyatakan dalam Al-Quran. Contohnya isteri Fir'aun yang beriman meminta pada Allah agar dikurniakan rumah di syurga. Boleh rujuk surah At-Tahrim ayat 11. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baitan fil jannah wa najjini min fir'aun wa 'amalihi wa najjini minal qaumiz zalimin. Dan Allah membuat isteri Fir'aun perumpamaan bagi orang-orang yang beriman ketika ia berkata, wahai Tuhanku, bangunkanlah untukku sebuah rumah di sisimu dalam syurga Firdaus, dan selamatkanlah aku dari Fir'aun dan perbuatannya, dan selamatkanlah aku dari kaum yang zalim. Juga doa Nabi Ibrahim alaihissalam boleh rujuk dalam surah Asy-Syura Asy-Syu'ara ayat 85 hingga 87.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana minad dhallin wa la tukhzini yawma yub'atsun. Dan jadikanlah aku termasuk orang-orang yang mewarisi syurga yang penuh kenikmatan, dan ampunilah bapaku kerana sesungguhnya ia adalah termasuk golongan orang-orang yang sesat, dan janganlah engkau hinakan aku pada hari mereka dibangkitkan. Muslimin muslimat dirahmati Allah, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang yang selamat daripada siksaan neraka dan kita dimasukkan dalam syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Hanya sekadar itu. Wallahu alam bissawab.